RJ Molsoi Official. Aini channel khe. Bono chung support khe nai, nang khe nai, view kare nai, subscribe khe di, like khe di, share khe di. Khakchang ha. Khakchang ha. Hello guys, tini le chung khe, tini khe baptisma program tong, nrao no je phnuh tongnai. Aini vlog no poila ching yo last to first paithoh ya han jora nai di, skip khe ya mani, skip khe khe le si ya nai ska de. Skip khe ya mani nai ye tong di, abo naipai ye nrao no tini yo chini thing yo baptisma program tongnai, sacrament chámo tongnai, akhe ong mi nrao no phnuh ye tongnai, jang maisa aini vlog no cho ya ha ni nrao nai ye tong di. Tini khe chung baptisma program khe mani, bo khe chung thanng nai, hing khe ano chung jai pai tong ha, hing khe bo rao pho thanng pai nai. Khe nung le baptisma program ri thing le thanng nai de? Thanng ni him no. Bo aini tola wo no. Boro ni chung baptisma laimo. Bo bam kaham khe nuhmai ya nai blong mi. Ni pha ro souh ye malai nai, nrao no nai tong di, cho ya. Zaga wo souhphai ha, taoh khe bam wo phaikhlai mi, abo boro no baptisma pho ri yag nai, pastor rao pho jai khe naisaopai tong ha, taoh wo nrao nailai ye tong di. Chung taoh khe abo baptisma lanai rao no, brao no matang khacha khe ye, brao no smai tang no hingphi sti, Isor ni mmung wo khe ye brao no kose ri ye tre Kchusoyang Isor bai khe phaima hing ye brao no khacha khe bujai tong yag mi, hing khe Bible ni kauthai bai dei khe ye brao no siri yag mi. Abo bujaimo pho chung khnalaiphi tong ou, nailaiphi ma tong sa ha. Bo ye tini ni sal rao le asuh ye khakchangmo pho sapai mai ya, nrao joto pho no bo video no nuhsao khe nrao pho khakchang nai. Hing khe tre waiha nrao no kabau phi jao, aini channel dei yo nrao pho subscribe rao, like rao khe jamaimo tong ja khe nangkhruhlai ra di, tini chini Manik Rai para wo. Khe yag naima, tui yo baptisma la yag nai, ya ri ya tha. Jaro ne khakchang, sono sa khakchang bo tong tho, omo khe tui kamo, tui pha tong nai. Baptisma lanai khrouhbroi rao no taoh khe brao no baptisma lamo ni lekha brao no ri tong yag ou. Brao bo lekha lapai khe chung sermon khnaphi nai Isor kau chini. Kau phumai ya khe ne, khe asu Kali ni pesol so ti puja khe mo, nang mai mai. Kau phang nang, ang phe ai. Ni akhe doja bazar o pham ska de Kali the. Buni khe rumo la re, khe re khum kham bol te, pha pi, ni khuma to, to bol te. Are khe man kha, ya de khe bo gazette paper, potrika paper chang chi kho ya re khum kham bol te. Abo so so bol phini, phal phini ya. Akhe pai te, abo ti chung kha phi o, amo keha brouh brang ni keha guru sao. Ni abo chung ma sao. Isor ni kaya taoh ye pusenai rao le murkho, msui ba se, gada ba se. Ang samya mung belo, samo na se. Isor ni aka no bekhe si. Ja, ne. Taoh khe girja pai ye chung baihkhouhlai ha, taoh khe jan jan no thanma chung jainglai ha, nai nai di, aini vlog pho boro no je, vlog pho boro no pai ri nai ha. Joto no pho khakchang ha, tre malai phi nai, tre waiha video wo nrao pho nai sa ni tong di, bai ye tini vlog le bosuh wo no malai thoh gra nai ha. Bye bye. Bo nrao no taoh phnuh tongmo khe, bo khe Soilung para ni deacon, bo khe Kmoi Sanjita mphaing yag ou, nrao joto sning ye laruh di.